Hello guys, jotono phung kaham. Guys, hinkhe sao sao khum chajak, ang hinkhe khum belai no naithok jago, chajago, aswk khe chajago, sanani mote ya. Naising rok tok khairok maisa khe bahai khe saichung chopjagwi tongkha. Ang hinkhe bono hai khe chobwi tonma nugwi nai belai no kosto nangkha. Langma kuphuma hai nango, tamjani hai khe rok chobwi tonma nukha khe. Guys, tabuk khe thangwi tongo para o, atomsa haino hai thana nangkho para o, baji tongo horni 7ta. Hei. Guys, hinkhe horo nogo phai painai tei kunu video rok khlaijak liya, tabuk khe thangwi tongo ani ama babuni nok kwchamo, ani nogo, ayang hinkhe ani nok tongo plus ani ama babuni nok kwcham. Hinkhe para o phaikha hinkhe ani bwsa khali bosoi kanani kobor. Bono tei hai logi logi wngma tongo, twi bo kotorma pukhri rok, hinkhe kiru o kwlai rok thanani. Hinkhe guys, omo khe ani ama babuni nok kwcham, sok phaikha tabuk nok kwchamo. Mama kha. Buma biyang tha thangkha. Buma no re? Ito to kamo hai de. Ito to kamo ba. Hingke bolo iro tongnai. Ani bata no de. Thebo goron dong kisa naigana. Uru mai chanani. घर में जाकर आती हूँ थोड़ा। Guys, omo khai ko ani nok. Sab sab nukha sai miya. But joto vlog no phunugo ani nok, ani nok hinwi nai. Joto vlog, joto vlog ya, mane para rok phai ka. Aijak amra. Malik hingke tabuk ang ya hai se. Goyang bathai kwrwi kha ta. Sa khe kana mwkhra rok borok teisa. Sogwi thang kha tamni. Bwkha khe bo chaima khamu. Muya. Garmi nahi hai. Bosoi kalaio. Ani nogo ang bwswk khum rok kaina hariko. Tabuk khe nai tongo thaipung kumun da tong. Para rogo phaibo thaipung kumun rok ma chaliya. Ang hinkhe guys thaipung ni ros bwtwi belai no thokjago. Obono chaliwi nai urum rok bai chanani belai no ji chajago ta. Guys, tabuk khe ko ani kulu bai kisa reels try khai tonglaimani, trending reels ba. Hinkhe agini hai reels rok khlaijak liya tang hinkhe bara rogo tongo, uncomfortable nango bagwi, kunu kaham jaga rok maya bagwi. Tabuk nasikdi ko ani kulu porinani bwswk kwchwrang porinai hinkhe bo hai kheno kapjago. Tabuk hinkhe horni mai mui songna nai tongo, hinkhe mai songbaijak, tabuk mui songnai oro tongo wak bahan 1 kg. Hinkhe 1 kg wak bahan ang mosla rok bwswk ri naidi, hinkhe ani mui songmani rok bwswk naithok thar thokna thokya, naidi, nai comment khai sadi norok bahai khe song, ang hinkhe hai kheno songo, hinkhe try khai naidi ang songma hai khe. Belai no thogo. Guys, tamo sanai, baksa baksa borok rok mui songmani no ang ekdom chajakya, tang hinkhe borok mosla ekdom kwthwng khai mui rok songo, mosla rok kaham khe muphuina, abagwi mui rok thokya. Hinkhe jara kothok khe chanani muchung, ang hai khe try khai naidi, seleka hinkhe tei sanani kok kwrwi tei keleng keleng khe nai chabaidi. Hinkhe ani mui no songna bagwi ang tabuk oro mixture khaina nai tongo. Mosla rok no ta, hinkhe aro nakha haching, risum, piyojo, piyojo mixture rok khai rwkha khe mui rok belai no thogo. Hinkhe logi tongo oro moso kwthwi, moso kwthwng riliya. Tarpore tongo jira, dhoniya gura, abono bo kaham khe paste khe nakha khe mui rok thogo ta. Tei hinkhe mosla rok no ojon mote khe nai rwna nango, kom buya kwbang buya. Hinkhe ano oro 1 kg mangso, abagwi ang oro dhoniya 2 chamos rwkha, jira hinkhe 1 chamos no rwkha. Guys, hinkhe ani 1 kg mangso o ang alu kaisa se rwo, hinkhe kwnwi rok rwkhe bo rwi mano, hinkhe ang alu rok kom no chajago, hinkhe obo hai chicken mui rogo ta besi hinkhe besi peda khai tongo, abagwi ang kaisa rwkha, abo bo fry khainai, fry khai rwkha hinkhe mui rok thogo. Tabuk hinkhe alu no kariwi nai, ah jaga no thok tai kisa rwi rwkha, hinkhe guys ang mui rogo thok kom no chao, but chini nokni borok rok hinkhe jotono thok mang chanai, hinkhe aswk khe thok rwo, thok simi no pilsari tongo, but mui rok aswk thokya. Hinkhe guys ani thok tungma pore oro rwi rwkha elachi, kwrwi kha, darchini, darchini siro elachi kwrwi. Tarpore hinkhe oro piyojo kaisa kotor sai rajak, gura khai abono rwi rwkha. Tabuk piyojo no kisa kaham khe baji khaima pore, besi bajiya haino normal, kisa haino colouring hai khe ang oro rwi rwnai ani mosla paste khaijak rokno. Hinkhe eko ani joto mosla oro ang nai nakha, hinkhe oro tamsana bo Kashmiri lal mirch, mane colour wngjaknai mosla, moso gura bo colour simi wngnai yokya ta, hinkhe abo saka o kisa ri nakha. Hinkhe joto mosla no rima pore tabuk kisa kaham khe kolwi nai, hor kom khe riwi nai ang mosla rokno muphunnai. Hinkhe ani soltwi bai som baki tongkho, abono riwi nai tabuk haino hai teisa thas khe kolwi nai muphun bunai. Hinkhe nugwi no mankha na ani mosla bahai khe munkha, hinkhe ahai khe no thas khe muphunna nango mosla rokno, mosla rok muya hinkhe mui rok bahai rok wngo. Hinkhe guys, ani mosla munma pore hinkhe rikha ani mangso no. Hinkhe guys, kaisa kok sanani muchungo mai mui songnai rokni bagwi. Mui rok songkha khe kisa hor kom khai, tamsanai kaham khe muphunwi nai kisa somoi nai nai songmani chao. Tara hura songkha hinkhe mui rok thokya. Hor rok kwbang khe ri songkha hinkhe mosla rok khamwi thango hinkhe abotwi hai mui rok mojiya wng ta hinkhe hor kom khai ri songkha hinkhe tamsanai mui mojio hinkhe mosla bo, mosla rokni ros, mui ni je mui phano wngthung ta, ros nokhoro thas khe sudu dalo rok simi kisa dati rok karimani chao hinkhe joto mui no kisa kaham khe muphunmani chao plus hinkhe wak bahan hinkhe teibo kaham khe muphunna nango tang hinkhe wak bahan rogo kirmi rok tongo hinwi khwnao plus nubo nugo abo bagwi hinkhe 3-4 minute pore ani mui ni colour rok bahai wngkha naidi, ani mui ni najara bahai wngkha naidi ko. Bwswk naithogwi tongkha, thok temai nokhorwi tongkha tola o, hinkhe omono ang teibo muphunnai hor kom khaino. Hinkhe guys, ani mui no ang 15-20 minute hai songkha, kisa time naino songna nango wak bahan no. Hinkhe 15-20 minute songma pore bahai wngkha naidi. Hinkhe ani mui no ang bwtwi rok aswk riliya, ekdom kom khai ekdom halka bwtwi rikha. Hinkhe naidi ko final look, kobtwi hai wngkha. Besi bwtwi buya, besi kwbang buya, besi kom buya, ekdom perfect. Guys, hinkhe bahai nangkha ani pork mui songmani, wak bahan mui songmani. Guys, hinkhe ani mui songmani bahai nangkha, chajak kha khe ba like, comment, share rok khlai di.